Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Amalawi anzanga, zimene ndizikhala ndikuyankhula sizikhala za mmutu mwanga, koma zikhala zokhazo zimene zikubwera pa tebulo panga. Kotero kuti ndikamayankhula, kaya ndi aulamuliro akuboma, kaya ndi aku opposition, ngati simumazitenga mwa positive, kumazitenga mwa negative, zizamasulira kena kutsogoloko. Ine ndili phe, chifukwa ine sindipindula kanthu kena kalikonse, ndimakhala munthu wongolandira information achimwene inuyo mumakwanitsa kuyankhula. Dziko limamva, pali izi andalewa saziziwa, sakonza izi, auzeni akonze izi kuti zitheke, kuti ziwayendere bwino. Ine ndimangobwera chifukwa timuna ndili ndi platform, chifukwa chonena kuti anthu anazolowera, ena amanena kuti omangolongolola uja, koma mukulongololako ena amatengamo maphunziro. Choyamba ndikufuna ndiyankhulane ndi zimene zili pa table panga zochokera ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Kenako ndizayankhula zimene zili pa table panga zochokera ku chipani cha Malawi Congress Party MCP. Chipani cha Democratic Progressive Party DPP mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika adaluza zisankho za 2020, koma 2019 adali atawina. Chifukwa chopita ku makoti, chifukwa cha demonstrations, chifukwa cha zina ndi zina, kudapezeka kuti 2020 Peter Mutharika adachoka mboma. Kuyambira 2020 Peter Mutharika sadavomere kuti aluza zisankho, koma amati ndidalandidwa boma. Kufikira pano Peter Mutharika amalimbikirabe, even dzana ili akulumbirisa nduna, anena kuti ineyo ndinakonzeka kuti George Patrick ndigwire nawo ntchito mu 2019, koma chifukwa cha zimene zinachitika kuti anandilanda boma, nonse mukudziwa atandilanda boma, ndinalephera kukupitiriza. Lero ndawatenga kuti ndigwire nawo ntchito. Ndimafuna ndinene ichi kunena kuti pangakhale maganizo oti boma lidalandidwa, koma panali zovuta zambiri zimene zinalipo. One, kusalolerana ndi Dr. Saulos Chilima. Kusalolerana ndi Dr. Saulos Chilima kunapangisa kuti 2019 ipitidwe koma movuta kwambiri. Nchifukwa chake 2019 makampeni ake anali ovuta, pamene Peter Mutharika adatenga achimulirenji ndi kuyenda nawo. Ndekuti Dr. Saulos Chilima nawonso anali ndi timu yawo imene amapita nayo mbali inayi. 2020 popita kuzisankho, ma PS amene anali mboma anali ogawikana. Ena anali kwa Dr. Saulos Chilima, ena anali kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Andi ineyo ndikusimikiza izi chifukwa ndinali mmodzi wa kampeni ya Peter Mutharika, amene ndimanena kuti APM sali yekha mu chaka chimenechi. Ndipo ndinali ndi basi imene ndinayikapo nkhope yanga ngati Bile Malata, nkhope ya Agremasi ngati MP, ine ngati kansala, ndi Peter Mutharika ngati president. Ndipo timanena kuti 3M, Masi Malata Mutharika, Malata Masi Mutharika, ngati 3M. Now zimene zidachitika mboma ndi ma PS zinali zovuta kwambiri, amene adapangitsa kuti mpaka boma lichoke ndi ma PS amene anali mboma amo, chifukwa one
amagawa loyalty yawo. Ena loyalty yawo inali kwa Chilima, ena inali kwa Peter Mutharika. Ndipo pochoka 2020 kudali zovuta kwambiri chifukwa anthu aliyense anafika paja poti kuli bwino tiluze tonse tiluze. Zimene zija zidapweteka DPP. Lero a president Professor Arthur Peter Mutharika mwachitaso mwayo obwerera mboma, mwabwerera ku maganizo a 2020 omwe aja oti ndidalandidwa boma, nde mwatenga anthu omwe aja a 2020 aja ndi amene mukuyenda nawo, mwachosa ma PS ena onse ndi mukutenga okhaokhaja amene munali nawo mu 2020 aja. Mwangosintha amene anali kulanzi mwangochosa kulanzi ndi ukasiyaka ndi ku justice, kuchosa ku justice ndi ukasiyaka ndi kulanzi, kuchoka uku ndi ukasiyaka ku Dodima, kuchosa uku ndi ukasiya uku. Koma anthu ake aja ndi omwewo bwana. Anthu amene sadasamale anthu achipani, anthu amene sadasamale anthu a dziko la Malawi, anthu amene amatenga malo ndi kumakapatsa amwenye, anthu amene amalola kuti anthu ena ochita ma business akuluakulu azilowa pena paliponse ndi kumalamula civil service yonse ndi kumapanga corruption. Zimene zapangisa kunena kuti mpaka Malemu Saulos Chilima akapezeke nazo ali kumakhoti nkhani za corruption. Lero anthu amene aja ndi amene mukuatenga bwana ndi kuayikapo mpaja. Siku lina muzabwera ndi kunenaso kuti andilanda boma, chifukwa anthu aja emu yawo simakhala ku save government of the day koma ku save mimba zawo. Zimene anthu akunena akuti mwachita bwino kwambiri kuti muli ndi inuyo president ochokera ku Southern Region, muli ndi vice president ochokera ku Central Region, komanso muli ndi second vice president ochokera ku Northern Region MG3. Zimene zizi munafunika kuti muchite share ma position, komanso muyang'anisitse ma new blood, anthu amene akhoza kubweresa ma ideas asopano. Chifukwa chonena kuti mwatenga ma PS akale omwe aja mwayikaika madera muja, nde system sopano yabwerera yomwe ija yakumbuyo. Anyamata anu a DPP azadzana mu city center kupita kumakaopseza ma PS. Ine ndi wa DPP ndipaseni business, ndi kumangozungulira maofesi, kumangozungulira maofesi. Ena kumafika paja poti poma akwira ena akangwaona ati afuna kuti aziamenya chifukwa chonena kuti apezeka ku city center, ndi kumadabwa kuti kodi bomali ndila awaokha chifukwa chonena kuti ndi a DPP. Vuto limene limakhalapo ndi limenelo, kotero kuti mukamanena kuti tinachotsedwa mboma, tinalandidwa boma, iyayi. Nkhani imene imakhalapo anthu amafika paja pokwiya pomaona kuti awatu amadya okha, nde ifeso nafe tidye, nde mapeto ake zimakhala zinthu zoti zopangana nsanje, kotero kuti zisankho zikabwera kuona anthu akumachosedwa pa mpando. Takhalani pansi a president, inu a president, a vice anu, a minister of state, a Central Region, a Gangata, a Chihana, a Jeniasa, kuti pamene mukukonza dzikoli tayang'anani kunena kuti kodi amene ana anzeru, amene mwina sanaonekere pa politics ya dziko lino, amene akhoza kugwira ntchito zooneka zosamalira dziko lino kuti dziko lipite chitsogolo ndi nani. Koma mukangotenga kuti awa ndi amene ndinagwa nawo limodzi 2020 anatilanda boma, omwe aja ndi amene samachita support inuyo bwana. Mwina mukudziwanso inuyo kunena kuti munthu amene anadedwa kwambiri ku dziko lino anali achisale. Aliyense amangoti achisale ndi amene amasokoneza ku State House, apita Mutharika samachita bwino chifukwa cha achisale. Anti achisale anazunzika kwambiri kuyenda pena paliponse mandende za dziko lino la Malawi, kumangidwa lero kutuluka khoti kulowa khoti, kumangidwa kulowa khoti kutuluka kulowa khoti, chifukwa chonena kuti anthu anali nawo udani poganizira kuti iwowo ndi amene amakusokonezani. Koma the truth of the matter ndionena kuti system ya ndale zathu za mboma
tikumayichosa ku ndale za governance ndikumayika ku ndale za politics yeniyeni ya ndale zokolana zoti tichotse ake tike anga tichotse ake tike anga. Koma tikanakhala kuti system ya civil service tikuyisiya osayigundagunda kotero kuti onse amene anali ma PS kumbuyo kuja sitidagundegunde koma tikupita nawo akumaliza matemu awo ma contract awo ndikumayikamo ena ma expert, boma likanakhala lokhazikika mwina bwezi tikumakhalaso ndi 10 years ya president opanda kusintha ma civil servant. So nkhani iyi yosintha ma PS yosintha ndani mkani ma directors kaya ndi chani tayionani bwino a president imene iyi ndi imene imachita overthrow government. Osati zimene mumaganiza zonena kuti adandilanda boma ayi ma PS 2020 mu office munalibe. Ine ndili ndi umboni nali one of them amene timati tiyeni tipange chakuti kuti titeteze boma ili. PS akubwera kukuuza kunena kuti ya izi zimapanga bwino tiyeni tikumane Friday tipangeza kuti zakuti kufika Friday ukampeza munthu mu office mulibe. Kena kwa kufika paja pomana tango zisiyani inu izi zitavuta kale izi. Chomwecho ndi zimene zachitika ku chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party munali pa chinkondwa choona kuti tili mboma nde munafuna kutengaso anthu ambali yanu yokha. Lero mukati muone pamene chithunzi chimene chatuluka chonena kuti Chakwera atuluka koyamba ku mtundu wa Malawi. Pali Achimwendo, pali Avitumbuko Mumba, pali Agotani Hara, pali Achichola Banda, pali Ankaka. Anthu angati? Anthu 6. Nde mukaone sopano kuti kodi chipani chanu chimnafunika kuti chikhale ndi structure yotani. Ndi anthu ati amene amadyerera, ndi anthu ati amene munawayika kukhala ma minister. Tapangani zija zoti mukonze chipani chanu. Nkhani zimene zikumveka zonena kuti achipani cha Malawi Congress Party akuti sadavomereze nkhani za chisankho, koma iwowo akuona kuti akuyenera kuti apite ku makhoti akadandaule akamang'ale kuti chifukwa chonena kuti kuli ma 83 constituencies amene adandaula. Ndikuti ngati 83 constituencies adandaula za amene zisankho zayendera ndikuti zisankho za president iso sizidayende bwino pamene president walumbira kale isenani starter. Zisiyeni zimenezo, konzani chipani chanu, bwererani muone kuti chipani chanu chikhale cha national. Anthu amene inuyo mumawayika kuti akhale ma PS anu amanachita behave motani. Anthu amene mudawayika kuti akuthandizeni ngati ma advisors anachita behave motani. Anthu amene munapatsa inuyo maudindo kaya amuzipani anachita behave motani, including pa ground penipeni kama kuti constituency chair ena amati constituency governor adapanga zotani. Nanga lero pakuyenera kuti papange zotani. Zochita regret kuti talandidwa boma sizathandiza ku dziko lino la Malawi. Konzani zipani zanu, konzani zipani zanu. Tengani anthu ena onse amene akugwira ntchito kandi pa neck level agwire ntchito yawo, osati kugonda munthu mmodzi amene akungokhala ndi mpata wokumana nanu a president. Ayi, ndikukhulupirira kuti inuyo a president a Dr. Lazarus Chakwera muli ndi ntchito so yozungulira dziko lonse la Malawi. Kupanga misonkhano kwathokoza a Malawi, ndayenda nanu munandivotera 1.7 million simavoti ochepa. Mukathokoza choncho kakhaleni pansi kapangeni ma strategies anu akuchipani kuti kodi ku opposition ku parliament tikatsutsa motani, kodi ku parliament tikathandiza bwanji boma, kodi ku parliament tikapanga zotani kumapita chitsogolo. Koma mukakhala kuti mukhale anthu ochita regret omati tinaberedwa kapena talandidwa boma, ayi talandidwa boma bwanji mavoti anali otere. Ayi, njira zonse zoyenerera anthu adapanga kuti mwina pakhale njira yoti zilongosoke bwinobwino, koma a president amene anali candidate
anabwera ndi kufotokozera mtundu wa Malawi kuti avomera, then wina wa chipani abwera akanene kuti ayi poti ifeyo ndi achipani anavomera aja ndi a president, ife achipani sitinavomereze, ndiye kuti chipani ndi president yo amene amakayimira, chifukwa chipani chinatenga president ndikukamusiya patsogolo, ndiye kuti ayimire, ndiye kuti chipani mene president anangoyankhula chipani so chinavomereza, chifukwa chake wina aliyense adavomereza ndikumamuchita congratulate Professor Arthur Peter Mutharika. Zimene tikufunika tichite pano ndi chani? Tilikonde dziko la Malawi. A DPP chitani temu anyamata anu. Kulansi kunavuta kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amangogawana maploti mosalongosoka, zimene zije zidapangisa kuti achinyamata ayambe kumangotenga malo madera osiyanasiyana mopanda dongosolo, chifukwa kuti kulansi kunalibeko dongosolo. Lero konzani chikhalidwe, achinyamata asapite maofesi ndi kumakaopseza ma PS akuika iwe apa, akuika ndi a president, ifeyo ndi amene ndi a DPP, ndi utipange zakuti zimene zija anthu akuya nazo, zimene zija zifika pa tebulo, zafika pa tebulo pathu, anthu ena ayamba kudandaula kale, ndi ife ndiongoyankhula kukudziwitsani, sitikupangira nsanje wina aliyense, sitikuzigulira ploti, koma tikungofuna kuti dziko lino lipite chitsogolo. Tikamakamba zonena kuti dziko lino tikufuna tiyang'anisise kwambiri kumbali ya health, tiyang'ane kwambiri kumbali ya maphunziro education, komanso tiyang'ane kwambiri kumbali ya agriculture. Ndi zinthu zitatu zimene zitipangisire kuti dziko lino lipite chitsogolo. Koma tikakhazikika kwambiri pa politics yomanena kuti ayi tiyeni tigwetse awa, oyayi tiyeni tichite deregister MCP, ndekuti tichita bwino. Dr. Lazarus Chakwera ananena kuti sumatalika chifukwa waponda wina. Nkhani zomanena kuti tiyeni tichite deregister MCP sipangisa zije zonena kuti DPP ikhale yolimba. DPP ikhala yolimba ikakhala kuti ikuchita empower achinyamata ake molongosoka, amene ali ndi maphunziro akupanga maphunziro, amene alibe maphunziro akutumizidwa ku technical college, amene alibe chani ali ndizochita ma business akupanga. Chipani chimalimba. Koma tikatenga kuti tiyang'ane kwambiri kandi amwenye, tiyang'ane kwambiri anthu ochita bwino kuti tiziyapasa ma business azatithandiza. Nthawi yachisankho anthu ochita bwino aja samaoneka, ana awo samakavota, mapeto ake iwo aja mangotenga ndalama ndi kukazisiya ku dziko lakunja. Pena chipani chimatha kugwa chifukwa chonena kuti ndalama zija mumadya ndi akuluakulu okhaokha, ndalama zija sizimafika pansi. Panopa pakufunika bottom up system. Nkhani ya maphunziro tikhala tikuyikamba pafupi chifukwa pali zambiri zimene zikubwera pa tebulo zokhuzana kuti zikonzedwe before implementing free education. Pena pakungofunikira paja poti pakonzedwe zinthu zimene tizibwera pano ndi kumayankhula pafupi, koma zimene zinali pa tebulo pathu lero, zimene anena kuti tinene, ndi zimene zifike pa tebulo pa President Professor Arthur Peter Mutharika, zifike pa tebulo pa Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa njira imene adusemo a Dr. Lazarus Chakwera ndi imene so adusamo a Peter Mutharika. Lero la Dr. Lazarus Chakwera chifukwa aluza boma ayamba kukumana ndi anthu ena, ayayi musiye udindo mulibe mphamvu chani, akadakhala kuti a Peter Mutharika anachita bow down to people amene amauza kuti achite atule pansi udindo kapena asiye, lero a Peter Mutharika sakanakhala president. Komanso a Peter Mutharika akanakhala kuti asatira constitution, malamulo ena onse, ndi kuti zikanathekanso kuti lerolo akhale president. Nde nthawi zina zimafunika kunena kuti kuzimvetsera bwino zinthu, kuziona kuti kodi anzanga adusa muti, kodi ine ndikafika pati, kotero kuti zimene zizichitikazo kumakhala mkwiyo wakuluza kwa chisankho, kumakhala kumva kuwawa kwakuluza kwa chisankho. Ndi zina zikamachitika ngati azitsogoleri zimafunika kuzimva ndi kuziponya uko, koma ndi kudzuka. Ati ukagwa udzuke zisase matope tikauloke Yorodani kumapita, koma ukapezeka ziyoti wagwa osadzuka, akuti failure is not the time you fall, but the time you fail to rise up. Dr. Lazarus Chakwera, failure is not the time you fall, but the time you fail to rise up. Rise up, rise up, rise up. Musaduse ngati mene anadusira a DPP.
kuyamba kulephera kuti kodi leader of opposition akhala ndani ku parliament, kukanika mpaka last minute. Lero ndi nthawi yonena kuti inuyo munakonzeka kale mmachita kunena kuti tiye ndizavomere, amene waluza azavomere. Ndi nthawi yoti panopa muonese kunena kuti mudavomereza, mudachita congratulate Professor Arthur Peter Mutharika, mukhozanso kudzuka ndi kuyamba kudzutsa chipani ndi kumaonekera kumtundu, kaya muzipita kumakapanga misonkhano, kaya muzipita kumapanga ma meeting otani, koma pasakhale zinthu zotsinana zoti agwe uyu aya ife tigwetse uyu amapwetekeka ndi amalawi. Ndale ma strategy onena kuti tiye tisowese mafuta, tiye tisowese IMF ipangeza kuti, tiye tipangeza kuti zakuti zimene amavutika ndi amalawi, sikuti amavutika ndi president ayi. Komanso mwina kutheka pozabwera kuzavota sazapezeka kuti avotera inu, azapezeka kuti avotera ena chifukwa zipani zochuluka zimapanga masabotage awo, koma pamapeto amene akapezeka kuti akawina ndi a DPP. Mwina akanakhala kuti anazisiya zinthu mene zinalili, mwina akanavoteredwa ndiyo, koma chifukwa chonena kuti sitimaziwa zakutsogolo timayenera kuti zipanga zinthu zokonda dziko lathu la Malawi. Ine ndine Frederick Bire Malata. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.